Hello guys. My name is Secret Nyeka. Kapena kuti dzina langa ndine Secret Nyeka. I'm a professional graphic designer. Ndifuna ningokuonetserani mene mungagwirisire ntchito Photoshop. Ndikudziwa kuti anthu ambiri mundichidwi mutaphunzira kagwirisire ntchito ka Photoshop kapena kuti kupanga design. So ndinaganiza kuti ndichabwino kuti ndikupatseni ma lessons amene wawa mu Chichewa kapena kuti Chinyanja momveka bwino. Kuti ngakhale mutakhala kuti simunapite ku school kuwerenga chizungu chimakuvutani kunkovuta kwambiri. Mwinaso mawerenga mamvetsetsa komano kuti mwina mutsatire bwino ma tutorials a chizungu zimakhala mwina zikuvuta for mwina pena ndi pena pakuberewera. So ndaganiza kuti ndipange ma tutorials amene wa mu Chinyanja kapena kuti mu Chichewa. Cholinga chokuti aliyense akozokhala nako kuthekera kophunzira. Akozokhala nako kuthekera kophunzira kutha kumapanga zinthu anthu akupanga ndalama kudzera mu Photoshop. Anthu akupanga ndalama kudzera mu Photoshop. Ngakhale ineyo I'm surviving chilichonse. I'm using Photoshop peza ndalama samalira kupanga zinthu zosiyana kugwiritsa ntchito Photoshop. So ningokuonetserani introduction yoka ya Photoshop kuti Photoshop amaoneka bwanji nanga Photoshop tingagwiritsa ntchito bwanji. Mundikuthekera kuti nanso mukhozokhaso professional mu graphic designing. Mukhozokhala nanso ndikuthekera kupanga zinthu zimenezi kugwira ntchito zosiyana kupanga ma posters zinthu zosiyana mukhoza kupanga kugwiritsa ntchito chani Photoshop kuchosa ma backgrounds. So inaliyesa ngamangofuna chiliyonse wina akakupangireni. No, mukhozokhala ndi Photoshop mu computer mwanu zinthu zina kumazipangira nokha. Koma kwa anthu serious amene ali maganizo kuti no ndikufuna kupanga drama, ndikufuna kupanga business. Ndi nthawi yanu mukhoza kuphunzira Photoshop kudzera mu Chichewa kapena kuti Chinyanja. So please osewala upanga subscribe channel chimene cholinga yokuti mukapanga subscribe muzilandira ma notification nthawi iliyonse imene ndapanga post tutorial ya nyowani muzilandira ma notification soneza kuti pabwera tutorial ina. So mukapanga subscribe, mupanga like, mupanga comment zimene zikufunikira kuti inu ndine tiyenderere limodzi cholinga kuti muphunzire zambiri kudzera pachani mu program imene ya Photoshop mu Chichewa. Chinyanja chakwathu chiyankhulo Chinyanja Chichewa. So osadandaula muli mu channel yoyenerera yoti muphunzire kupanga designing. So mosataya nthawi tatiye ndikuonetsereni kuti Photoshop amaoneka bwanji kapena kuti tingamugwiritse ntchito bwanji. Mukhale pomposa joka koma osaiwala kupanga red button subscribe. Click the red button subscribe to the channel. Ndizimene zikufunikira. Okay, let's go. Okay guys. Tiyeni tsopano tione kuti Photoshop amene tingamugwiritsa ntchito bwanji. Apa ndatsegula Photoshop wanga amaoneka chonchi amene ndikuyisa ndi 2020 amene CC 2020 latest amene ndikuyisa ntchito ineyo. More advanced kusiyana ndi enawo komabe mukhoza begwisa ntchito Photoshop inaliyese sizikutengera kuti ine ndikuyisa ntchito Photoshop wake kuti choyambirira mmene zikumukuona awa ni ma project ena amene ndakanda kupanga mabwera na ma backup kumathopanga ma settings. So choyambirira apa panchonera kuti mupita pamene palembedwa kuti create new. Imene ndikupanga create new project. So tipanga click pamene papa itibweresera ba imene iyi yabwera chonchi alemba kuti new. Apapa mukhoza kulemba dzina lina lililonse la chinthu chimene mukufuna mutani mupange. Mwachitsanzo ndikhoza ngolemba kuti poster. Ngolemba kuti poster. Apa pali size ya mapepa not mapepa size ya chinthu chimene tifuna tipange. Okay. Akuti pali mitundu yosiyana US paper, international paper, photo, web, mobile app and designing, filming and video. So you choose chimene wewe ufuna kupanga komanso size. Komanso pali ma size customize size amene kuti wewe ukuzotani kupanga ma size yako. So inaenda musankha international paper imene ili A4 ndi tuma size yake ndamene wawa. So
chimenda panga chonchi ntchito yambika pamene papa chimene tikufuna chimene chasala papa ndikuona resolution yathu ili pabwanji ili 300 ili pabwino. Okay, tiye tipitirizeni tipanga okay. Tikapanga okay, imene ndi interface yathu kuti Photoshop chasopata ntsegula tifuna tiyambe kugwira ntchito amaoneka chonchi amaoneka chonchi. Size yathu ija ya A4 ija ndi imene ikuonekera papa. So tikachoka pene papa mmene mukuona zonsezi zimachita kumatha kuchotsa komanso kuzibwezeretsa zili malo ake amene zimapezekera ndikuonesani. Komano apa malo amene wawawa tili ndi komanso tikabwera apa tikhoza kuona kuti pali zinthu zosiyana-siyana 3D graphic and web, motion, painting, photography ndi zina monga mmene ali zikuonekera pamene pamo. Imene ndi chani? Imene timayicha kuti chani? Working space. Working space yathu imapezeka kumene kamene timapanga create kuchokera kumene ukukhoza kupanga create yako monga wewe ukufunira, ukhoza kulemba dzina lako mmene ukufunira. Ngati nango ilemba apa kuti secret. Yeah, okay. So mukhoza kupanga yanu kapena mukhoza kugwisa ntchito amene ali kukale default amene ali kukale kumene kuko ndamene mukhoza kugwisa ntchito. Kaya mupanga funa mzipanga video kugwisa ntchito Photoshop mukhoza kupanga click motion, kaya mupanga ma 3D mukhoza kupanga click 3D ibweresa ma settings olingana okudzana ndi zimene mukufuna kuti mupange. Okay, koma ineyo apapa tingopita imene ili ya normal kale iyi ndimene tigwirise ntchito imene ili ya normal kale ndimene tigwirise ntchito. So pamene pawanda tsegula tieni tione baya ili mmwambamo. Baya ili mmwambamo zinthu zonse zili apasi kapena zimene zimapezeka so mzinthu ngati zimene zizi. Tikabwera baya apapayi mupeza kuti kuli zinthu zambirimbiri. Pamene alimba kuti window mukabwera pa window mbwera peza kumene kuli zinthu zambirimbiri. Kaya mufuna blush abwera apa, kaya mufuna color so ibweraso apa. Ndi zonse zimene zimapezeka apa zimachita kubwera machita kazitenga kumene kuko ndikuzipanga line up ngati baya imene luku ya tools. Mukatsika musi mweni mupeza kuti pena pake alemba kuti tools. Ndi mukapanga click pamene papa ndi kuti baya imene ikhoza kuchoka. Mukhoza kupita so pompa ndipanga click baya imene ikhoza kutani ikhoza kuwera. So izizi matha kuzipanga set pena paliponse pamene mukufuna kuti zikhale olo kuzichosa ngati simukuzigwirisa ntchito pa nthawi imeneyo. Yeah, so komanso ngati mwatsegula kale Photoshop mufuna mupange create page ina matha kungobwera pompapa ndikuona kuti new pamene alemba kuti new mukapangaso click new ikubwereserani konkuja kwayambirira kuja mupanga ma settings anu monga amene mukufunira mupanga okay. So ife potera panga kale okay sindipangaso okay ndingopanga cancel. Yeah, ngati tayika zithuzi tifuna tizisinthe quality timabwera pamene papa lizambiri zimene tikhoza kugwisa ntchito. Kuchipanga blind kuchiwalisa chithuzi icho kuti chiwale bwino timagwisa ntchito zimene mauchini ngati amene wakafuna chithuzi muchipange rotate chizungulire chisinthe mbali chiyang'ane mbali chipange motani. Yeah, zonsezo nzotheka zipangizo zake kapena mbali yake imene zimapezekera ndi zimene. Komanso size ya chinthu imene mukupanga mwina page yanuyo mufuna musinthe size muone kuti zikhala bwanji mataso kupangaso click pamenepa ndikusinthaso mmene mukufunira inuyo. So pali zambiri bayi ndi ama layers. Chicho simene tingachika papa chimazaonetsera ukoko makama layers osiyana-siyana ngati mupanga zinthu zambiri project yanu yoyo mupanga zinthu zambiri zonsezo zipezeka kuti zikuonekera kumene kuko. So yeah, mukapanga chicho simene mungayika apa chionekera uko ma layers amene wanso amatha kupezekera mukabwera apa mubwera chani peza ma layers mupanga new layer ibwera kumene kuko mupanga zimene mukufunaso. Yeah, so zina zimene mukuziona zidango zambirimbiri zili pamene pasi tikhala kufotokozerana tikhala kuonetsana kufikizana niyo mutadziwa kupanga design mutamvetsetsa kuti kodi Photoshop ndi chani kupanga design ndi kupanga chinthu cholozeka anthu kuchiyamikira. Tikabwera pa bayi ndi kumenenso kuli matusi kapena makaso athu zikuwanje zathu zili kumene kuko kapena zitini za mapenti zili kumene kuko zonse zili kumene kuko zimene tingazifune. Kufuna kudula ma background kuchosa ma background anthu ambiri kodi nanga background amachosa bwanji. Yeah, tindi matusi osiyana-siyana ochosa ma background zonse zimapezeka kumene kuko. So makufuna ndingokuonetserani kuti kodi ku Photoshop amaoneka bwanji. The Photoshop ndamene. So chimene mungapange inuyo chinthu chofunika kwambiri choyambirira chimene mungapange mungopanga Google mukapanga Google mupeza kuti mungosearch kuti Yes Media.
Yes Media. Mukafika pa Yes Media ndo pamene mupeze kuti ma tutorials onse amene mungafune, ma tutorials onse okhuzana ndi ma videos onse okhuzana ndi Photoshop komanso ndi ma software ena muzapeza pamene popo, ma updates ena alonse muzapeza pamene popo, komanso live streaming on Instagram. Ndikaza ndikuphunzitsa so live pa Instagram, mukamumafusa mafuso pompo zimene zikuvutani kapena chimene mukufuna ndichite. So osewala upanga subscribe pa YouTube, mupita pamene mupanga button lofira, mupanga click tiri button limene lofira, mukapanga click button limene lo ndikuti myo muzilandira ma notification kapena kuti ma message, ma email okudziwitsani kuti okay, Yes Media yatumiza chani video pa chani pa YouTube. Ndikuti mupita pa YouTube mukapanga check mukapeza ma video ena. So tiye tipangeni zimenezi pa Facebook mukhoza mungoseja Yes Media, kandi Twitter mungoseja Yes Media, zonsezo muzitani muzipeza. So tuonanenso ndijani tuonanenso video imene ikubwerayi. Dana kuti osayiwala kupanga subscribe this channel. Matutorial achichewa ka mudi maganizo amene mukufuna kuti tutorial yanji nduzeni tumizani email nduzeni tipanga zimenezo muphunzira popanda chovuta. Guys, stay safe. Kuli corona osayendayendayi, khala pakomo kuziteteza kumakhala motalikirana zimene zikufunikira. Subscribe the channel Yes Media. Goodbye.